Peter Ali und Lisa Singer dabei in diesem BMW 2002. Ein schöner Historikware, soll ich sagen. Auf Platz 34 nach 8 Prüfungen. Gratuliere und Dankeschön. Eine gute Einfahrt und hoffentlich bis nächstes Jahr.